birthday, Anita pu dei. Cho. One, three. Happy birthday, Anita! So, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Ranjit So Family. Aphrang channel kelang arat do-an aphan sitame kardom pajir dei ha, kardom. Pini ne thasme dei nanglitum aphan video nangkevanpi thu abang ke nanglitum ta chinipo, pini pisi video nangkevanpi ma pu tangte nanglitum ke pini abang ke chinilo, YouTube title lang masi chinipo. Pini abang ke la nelitum along nangkacheparjan Tour Aid Production pulo, nangcheparjan abangpi alam abang ke pini abang ke alangli a-birthday lo, komat ma pulo tangte lapu henlo. Alangli birthday ji abang ke lapen a-birthday abang ke pathi unji ke kali, boyfriend sitame lapu. Mane ning arong pen, pu ning arong aje pensi asapso party pusitame nangpichom, lasi ning arong pen along ne sitame non abang ke dunpo pu lo, non abang ke arni sampor lo, lasi arni sampor mane non abang ke kedunpo pu lo, lasi ne apu alang penap ke nangchetong dak thelo pu kamatha penap. Non abang ke film shooting vai mati don ruk lapen Langmepi amang alongsi dokok mati, alangli rong abang ke lake Jengkha ahavar alongsi dodun, bas boyfriend sitame penap abang ke nangchetong dak thelo pusi alang abang ke matha pensi asapso party sarty mene nangpichom lapen ining sampik ano. Lapen ansose alangphan sitame achethe pading lonang, la ansose nelitum along keklem kedam, la ansose alang ame achethe nangpadingdun lonang, lapen keklem kedam along ansose kemeji sen mesenji aphan ne sitame Arnam ahirjume hangpilo. Lasi non abang ke lapu ne sitame dei neliphan tame nangchet lapu jirpo la nelitum dak la Tour Aid Production along kacheparjan mate ala kacherap kacheto abangphu bangphi atum aphan ansose heta mane ne sitame Arnam ahirjume hanglo lapen keklem kedam kemesenji aphan nanglitum ta la ansose Arnam ahirjume nanghangpinon lapen la ansose nanglitum ta nangcherap nangchetodunnon lapen isi abang ke ning arong lo pi nangtum nangcherap nangchetodun thek apot la ansose neliphan sitame nangsapunon lapen la ansose nangtum nangcherapnon. Ne tame keklem kedam along kecheng pen kejut ansose laso non so video sitame dei thekponlong po, Tour Aid Production pu along aba so video kan pini ka shooting bom a video sitame thekponlong dappo lapen script ketok mate story ketok abang ke lake mathura chinilo. Ik Akash Tisso lake mathura chinilo, alangphan ke lake Akash Tisso Reels Boy pute alangliphan ke chinilo, lasi laso story abang chok kechokche kele along an ke nangtum nangdiyaponpo mo lapen langme langno along an ke nangtum nangdiyaponpo. Lasi so video abang sitame thekponlong dappo, klang pader dei pin pen a video abang ke klang dap phrang po dong tum dei. Lalo. To, tangte pader dei pin pen dei. Yo, pini dei, pu yo la Tour Aid Production along achang ho. Lasi pini abang ke lapu jirpo jirpi pen lapu don lapu ning arong pen asapso party sitame nangpichom jo. Lasi ning arong pik lapen lapu Tour Aid Production along acheparjan abangpi la alam abang ke penap ke nelitum chetong longlelo pu amatsi dak pini la video edit along sitame nangpu birthday sarty nangpichom amatsi ning arong pik lo dei. Lapu abang ke tame kechuan si pada dip ke. Labang ke mango juice lo dei. Oh, Maaza abang bo lake. Maaza. Oh. Maaza. Jo ho pu abang Ingti Chobai. Jo, lapu abang ke, lapu ke Tisso Funny. Hey, Funny Boy. Ya. Oh, Funny Boy abang ma. Nama ke? Anita a-birthday along isi picture, new picture paklang. Jo, picture abang jo. Oh, jo. Oi, puna paklang tha jo. Ta, ta, ta. New mixture lo dei. New one, take it. New mixture lo. Pang, pang kom sal dei. Hi, guys. Nah, Rita bang pong. Sama. Jo guys, o dei. Happy birthday, Anita pu dei. Cho. One, two, three. Happy birthday, Anita! Yo. Aja, yo, season mo. Yo, lagi setengah bar. Kore long cepat kana bang, kusi tum hana sapso. Party nangpichom yo, pini rong. Pini dak kachetong do, yo, lapu. Lapu bang ke iklo dei, lapu sitame iklo. Chinilo nangtum lapu, komatsi pini nangtum. Sampik. Jo birthday la. Joy, girl. Jo, jo. Happy birthday. Birthday. Mango. Pura chamot ini lah, mesti melai. Silat di kumane ta neli kepujunji, ta tang ela upload production tang ke, neli kipu masi thumbi dampo pusi ning thelo. Neli jirpo jirpi aphan ta un-an ke step po pusi ning thelo lapen lapu Bongso a channel aphan ta subscribe tha lapen like, comment, subscribe kepi pang ating neli non anse ili Karbi an ta kapachingthur thekji aphan lapen lapu Bongso ta anse mesen pen video lang mesen, lang mesen kevanji aphan si last time bor-ipo lapen a channel abang ke subscribe pidun bek non lapen an kenangji jirpo jirpi atum ta share pilo. Puthot neli lam nangthanji labang ke pu choro part pilo neliphan lapen apor keme pen lason pini ladak. So neliphan lapu ik pen chetong lo pada ning sam pilo pen kechokche kelele do-an lo lapen bidi sore ho kecheng pen kejut an lapen alang la ik nangkethan apot choro pik an lapen ning aklong ansose ik aphan sitame achethe pading nang pakeklem kedam along an tame la ansose alangphan sitame ning pa koson la ning pathedun non lapen neliphan sitame la ansose lapu cherap chetodun nang. Santi chotang ya jadet pen non abang ke pilo ik. Rodomar atum abang ke channel mate Gmail icon abang ke non create po pulo, anpar ke Tur Ed Production pulo halaso lalo. Amen abang ke YouTube along klangpo lasi. Trailer abang nangtum thekpon longpo Tur Ed Production a YouTube channel along lasi humri dam pinon. Non amat humri dam pinon lapen non amat langdam pinon theklongpo lang. Theklong dam prang bede so video tame ho. Lapen Rojaning channel jongsi subscribe lang subscribe. Subscribe na guys. Lalo. Tangte di pini video abang ke la-ansi kangton de.